Bismillahirrahmanirrahim. Ramé that nyang wafat di Haji thôn nyoe. Nyoe nyang ka ipéh-péh empat nyoe, nyang ka abéh, nyang ka meuninggai. Empat dua droe, empat lhèe, peuet, limong, empat nyoe. Hana tatulông tu. Reubah-reubah nyang hana tatulông. Empat dom meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah reudeh lom. Mungkin wab seuuem. Wab seuuem that thôn nyoe ramé ureueng nyang wafat. Semoga beugeubi teumpat nyang jroh, ya Allah. Memang sedih takalon. Tapi mungkin nyang keuheundak, keuheundak Po kan. Mungkin takalon susah ateueh jinoe, tapi seunang bagi ureueng nyan kadang. Bak peubuet rukon Islam nyang keulimong, ka geuwoe bak Allah pulang. Ya, alhamdulillah, dan meulakèe beumeurumpok syurga. Memang keadaan tu that di lam Bin Daud, nyan ureueng ka teuéh di nan. Oh, nyan ka lagèe nyan hana tatulông lé nyoe. Ramé lagèe nyan ka tu'uh-tu'uh nyoe hana tatulông lé nyoe tu'uh mah. Dipajoh kulét-kulét dipajoh. Ni lagèe ureueng inong yeh, hana tatulông lé nyoe, nyan ka tu'uh-tu'uh lagèe nyan. Nyoe hana tatulông lé nyoe. Tu'uh geuéh lam maleue lagèe nyan nyoe cukôp brat tu'uh, nampak lom ah. Innalillahi wa inna ilaihi.